Nay, papanamanan Arian. Inaldaw ka arumwar dito'y balay. Inak man nagpariband nanang. Agkulkulot mangaminan ti buko. Kaya't kutiun na tabok. Parlor latan ti papapanam Arian. No sana parlor, department store. Kanayon ti panagpapintas kan panag-shopping mo. Uwen atap no kanayon na napintasak nanang. Kat dinak to isukat tinubyok. Tapno may inila ba kanayon kanya. Ha? Kakaisunabak ng ginubyok. Wine, ngam adaw ti mangibagbaga kwarta lakano ti kinayat mo itinubyaw. Taadayaw alaklakay ngam sika. Sapay nay, agtutu daw. Asino ti mangibagbagay ti kastaya? Basta kasta ti magmanggag ko. Aduda ang mangibagbaga. Uray lakay ni Maxia tagwapo mo't. Ay, apal dala ang kanyak dayta. Siyak ngamin ka ti kapintasan dito'y lugar tayo. Iso siyak ti inaram ni Maxi. Iso nga apal dala ang kanyak dayta nanang. Basta siyak naragsakak. Tabak nang ti pakiasawa akto. Apo sa bali manon ta kolor ti buok mo, nariyan. Bagay ko mo lang, Elsa. No siya klama isa. Mas kayat ko dyan natural a kolor ti buok mo. Saan ko a type data a kolor? Makasisirap iti mata. Agsisinukat ti kolor ti buok mo. Blue idikwan, green manen. Sa ita, violet manen. Probinsyana ka lang agpaiso, Elsa. Barbaryotik ka nga min so di mo ti uso. Ha? Ay na, kastutiin ita, Elsa. Awan ka tam mo, ma. Ano? Di ka agungat Arian. Ibagbalak lang mo ti agpaiso. Ay, di ka sumanaw no, di mo ti uso. Ignorante ka nga min, so di mo dagiti uso ita. Nay, di ka kumamot ag sao iti kasta Arian. Apay ngay nga uyawin nak. Kat agpadatamot la at taga-awaway. Naka-boyfriend ka lat adda mabalin na. Kunamot lan asino kan nga agsao, friend. Aggayom tapay mo't nga rod. Wen, taga-awawayak. Nga mamok ti sumuro ti uso, Elsa. Sana kaskan ka. Ay, tantanangam ti panagsasaw Mariana. Sa nagaputa bak ng genobium. Kat lumastog kamutan. Maditi kasta gayam? Kunamot lan asino ka nga agsasaumot, Elsa. Kasla damo pagkarkarit mo, mat. Di ta ka manlangan. No, adda ka sa pulam, ibagam lang, taikan ka iti kwarta, Marian. Agyaman nak, Maxi, my love. Ay na, nakasingsingpot ka unay kanyak. Gaputalab na lab ka, Ariana. Amin na kidrawem, ipakay ko. Di ka kaya tapayan, my love. Basta di nakisuksukat iti sa bali, ha? Saan to, Apolos, Maxi? Sika lang ti lalaki dito'y biyag ko. Sika ti pakiasawaak to. Oh, nakaragragsakak, Arian. I love you. I love you too, Maxi. Elsa, gumatangak man iti mantika balasang ko. Mabit lang, nana, Oh, ato'y nana. Agyaman nak. Oh, ato'y tibayad ko. Ay, nana. Adaman damagag kada kayo. Makimari-tesak man laeng, Apay, nagamamuan da Arian kanjay lakay anobyo na. Iti ka no mo, social media, balasang ko. Ano kasta? Kadag ito'y laan nagkita da iti personal? Wain balasang ko. Ang inaklon na mo adagaws. Di na pala nagamaamuan na imbag ngam inaklon na mo tayo. Sana bali nana. Basta nasingput yung lalaki. Hindi ka mo Nasingput siguro Ay, binagbaga mo't jay gayom mo. Baga ka saan nga agdardarasudos. Ang agpakalaing may bari-bar ti sumbat na no datuma. Ala, nadlaw kumot nga ruday takan ni Arian nana. Kaslalim mastug kan timangsit manipod addan nobyo na. Hay, nalala. Pasensya amlatan jay gayom mo, Elsa.
Siya ko unti akid daw iti dispensa para iti anak ko, balasang ko. Ada akmanen, Arian, my love. I miss you, Maxi, my love. Ala, sumrekan. Agyaman ak. Awatin na gito'y pasarabukin ka, my love. Agyamanak, my love. Anya man nang iti pasarabong kanyak ngay. Lukata ba? Tapno maamuam. Madamdaman ton. Aginiliw tapay, Maxi. Ngamin, kailiw kauna yan. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka manen, Sir Maxey. Ay, wala. Kaya't kayo abisita, nanang. Ay, wan gayam. At tu'y ti kwartayo. Apay nga ikan nakiti kwarta. Kababain, sir. Ay, nanang. Awan ti rumba nga pagbainan niyo. Ta asawa kung iti mabiit anak niyo. Di man awagan iti, sir. Maxi, kunayo ka dilatang kanya, nanang. Ay, Alan, awatin yung ti kwartayo. Masit lang ba nagdayta kanya? Sa balin tumanintitid ko akwarta kada kayo. Intun asawa ikon ni Arian. anya? Ay, saan, Maxey? Sa anak nga kid daw iti kwarta, akasukat ti panangasawam iti anak ko. Gumatangak man iti karne, Elsa. Anya karne, Arian? Uran niya ditan, basta karne. 3 kilo, tas sidang dagiti aso mi ti daduma. Ha? Ipasidam ti karne kadagiti aso, Arian? Wana, kan 2 sardinas man, tanay baglapang isaw-sawan day ti karne asidanda. Ha? Ayun na yun. Nag-social mo't dagita nga aso. Kagagangay na ata social mga minan ti amo dahil sa... Ha? Ala na, itad mong tigat katangak tagawid akon. Ay, sige. Ang karnet manok ti adda. Nalawanan, 3 kilo. Ado ti bayad ko Inayon mo tay 2 sardinas. Uwan na riyan. Mabitlaan. Ibatik dito hindi sa ngaribo. Yag mong tigat katangak tamapanakon. Ala, awan samot pagbariyak dita sa nga ribo, Arian. In purchase ko nga minti collection ko, idi kalman. Kat si kapay lamot ti buena manok kita. Ay na, nagko na nga minayabariya am data. Saanan? Keep the change. Ha? Sigurado ka? Ala, nagdakulan ngay. Ay na, manumot lang dayta kanya ngay. Basit lang may kisay ti kwartak. Ha? Ala, yung muntigat gatangag tagawid akon. Napudutan. Diyak kaya ti mainitan. Sumurot akon ka ni Maxi nga agpasyudad nanang. Ipasyar na kano ijabalayda. Anya? Kahit maturog kay Jay. Gawan Nay, Arian anak ko, kita Di kay pa'y nagkasar ka ni Maxey. Mga no makalipat kayo, anak ko. Ay na, agkasar kamin tumot lang. Di kay ka di madanagan. Tadi naktulok ko ni Maxi nanang. Lakayan tinubyo. Lukwan nakpailaan. Di naktulok ko day chay. Aguray ka. Apay nga yan nagdakkel tabag mo. Madumamen tilinaon day ta. Nanang. Ay, nukas ta. Agbayag kay Jay. Agyan kan sa mo ijayon na nakaw. Saan? Agbakasyon na klaan? Ang makitan to makidin no kasano? Oh, anyari yan? Mapanta ka din? Wala, my love. Ang agtutudo pa ilaang mat. Sa nabalit at damo lugan ta. Nanang, yawit ko pa ilang tanak yun Tapno, makapasyar mo di balay. Kinuun gayam. At iti kwarta nga inkarik kada kayo nanang. 20,000 pesos amin dayto. Ay, saan? Jakawatan day ta, Maxey.
No awatek dayta, kaslamot gat-gatangem ti anak ko iti kastangar aramida. Ay na, awatan nyo kit din nanang. Agin titi kayo ba lang, mat? 20,000 daytan na, di upay kaya. Ay saan? Basta diya kayat nga awatay. Hala, Maxi, yigmonta siya kung timangtid kininanang ko. Mabain la amang awat dayta. Agin didi ka dilang ni nanang. Ang amin tunawan ka, kaya't nang matlaang. Oh, ato yung tigat gatangem adanom arian. Ay, agyaman na, Kelsa. Ay, sapay agtudtudo pa'y lang. Ay, at ti bayad ko, kukuha mo ti sukli. Ay katala, thank you arian. Uy, papanan nyo nga, darling kat ni, nagpigsa ti tuto. Ipasyar na ka no ni Labs ko yung balayda, Elsa. Anya, ay kano ka ngay nga agawin? Magitan to, ah. Basta bakasyonak pa'y langit yung balayda. O sige, mapanakon kat ni, ang mga naipigsa naman ng titudo. Ururayan na kung tinobyo kay Jelugan mi. O sige, bye, Elsa! Kamo na riyan. Sumrekan dito balay mi. Ngagbalin mo tan abalay mo. Wow! Nagdakkel gayam ti balay yo, Maxi. Nagdakkel a 2 grados. Ala, sumrekan. Ta, agpaysaga na kiti merienda. Tag merienda ta riyan. Alona! Alona! Sa dinutan mo? Abay, ay, ah! Mangisaga na kay ti merienda. Tapag merienda ni Arian. Ha? Maxi, babaunan nyo dahi dya, bakit? Nagsuplahan damat din? Ala, di mo'y kaskaso dahi dya, bakit? Umay kakitin, ta agpalas tapay nga umura sa tanto ag merienda. Mabahay man na nababahay ting sangkot mo. Talagang awan babayin mo, Maxi. Ape akas jeti bagbaga dahi dya, bakit? Napud no ababaunan dahi dya dito eh. Ape akas jeti bagbaga na ka ni Maxi. Kunamatlan asinon amang serser mo ni tinobyo. Ha? Makaungutan ni Maxi. Asit gak man laydan. Asino nga minday dya, bakit? Ape akas lasig siguro ang mga papakan ka, Maxi. Di tan pagsaritaan dahi dya, bakit ko nakmet? Di mo bakibiyangan dahi dya. Tingit di may papan ka data ti panunutan ta. Maxi, Umay ka man kit di. Sa kay-kayat kang arakupan, may lab. kaano nga ron ngay nga agkasarta? Planuan ta pa yan na imbag, ti may papan iti dayta. Tadakkel ti magastos iti dayta. So, di mo pa ila panunutan, ti may papan iti kasar. Okay? Okay, Maxi. Ay, sika, babay. Tumulong ka mamatiti trabaho dito'y balay. Di kag senyorita, agtrabaho ka. Ni, apay, asino ka mang manmandar kanyak nana? Kaya't mo tayo pulong kay ti asawa? Agraraman! Awan karbo nga mamang ibagay ti kasta. Takabit na ka lang ti asawak! Ha? Anya nga asawa nga ibagbagamat? Kaduan mat? Siya ti original nga asawa ni Maxay. Iso di kag balin nga agraraman ha? Ta siya ti kasar ni Maxay. Iso ano siya ti sika? Nasaysaya at la pumanaw kan. Ngamen adda asawa ti nakirelasyonam. Ani? Apya di mo yung bagatagpaysukan niya, Maxi. Pakawanan na kumano naglibakakan ka. Diya kong pagan ano ni Alona. Si Kate Ayatek. Nabayagan asininaak. Apay nga ron nga kabkabalay kayo pa lang, no talaga sininamon. Isok ti mangikam-kamat iti bagi na kanya. Kas makita mo't. Agduma ti silid mi. Papanawam nga ron na dito balay mo. Ay, dak mabaling nga ramidan da ita. To sigurado adata ti papanawan na no bilang lahat. Hangam, dakdakkel ti karbang amiti da ito balay, ta lalaki ka.
Iso ti aking balay iti daytoy aryan. Sigo din abak nang naluna iti balasang pala. Kasakbay ang nagasawa kami. Naipatakder nan daytoy abalay. Anya? Iso nga alusan tantag na dito'y aryan. Talo awan ni aluna. Awan pag naidan kin kwartata. Anya jay kunam. Uli man arian. Ni Maxi. Adagaya masawa na, nanang. Anya! Ay, kuna kun kay. Ay, da mo pa ilaapan nakakita ken kwa na pagdwa-dwaanan tilangana. Sinaab nga ruday. Nanang. Di kan makisinara kiti dayjay amaksay, Arian. San kumanatang kenti ulaw? Anyalangan nga iti ibaga dagiti tattao no sinaakon. Nakarkaraw ama chismis ka no di mo sinaan dayjay tao. Isu sinaamon, itatana sa papay. Nanang. Total, saan mo't gaya mabaknang? Diyay mo't gaya masawa na ti baknang. Mayroon ranod lang. Di nakbasta masinaan aryan. Andun tinagas-gastos ko ken ka. Sa ita, sinalak akas laawan anyawan na. Kasano? Inulbudan nak. Di mo imbaga nga dagaya masawam. Basta man jakon. Sardangan na kon. Pinapanaw na kon ni aluna ijabalay na. Isu adatan ti agdan na. Ag naidta ijabalay yo. Ay, saanan? Tasan ka na paganano? Anya? Ha! Nukas tangarod. Bayadam amin. Aginas gastos ko ken karyan. Oh, agto tilistaan. Ha? Anya tinlis-listam di tangay? Listaan dagiti ginas gastos ko ken ka. Oh. Tinutal ko maten. Kita am titutal na. Nagdakalan? Talaga-dakal. Bayadam data. Taday talaang tinam na maag apang rugyak. Tas sininaan na kon ti asawa. Anya? Nagpakpaka si akin ni Maxi ngay niinot kabayadan ti kwarta na iniintad na kanya. Kat iman nugot mat. Kat kaasi na nabayadak mitlaang. Apa man na nagtrabaho ak iti may sa grocerya. Kas may sa sales lady. Kaya't ko nalipatan tinapalabas nga may palagip metlap ta kanya. Kat ita adamatan bukod ko a pamilya, kat liman dagiti anak me iti asawa. Alakastan, to'y pagayam mo, Arian. Please like, share, and subscribe. Thank you. Manang! Biyana! Nagapwa ba nun di rabi ay lang daw? Kapayan narabian ka, simbang pay. Ay na, aday ta kayo manen. Agsirmon kayo manen, nanang. Makaringring kayo manen. Hey na! Ako. Nagtaor ka, nakaw. Ha? Sikal at lalaki kada kayaw nga gakabsat. Kasanungay, ama kay waras ka iti apilye daw ni tatang mau. Nagkasta-kasta kamay. Apay ay didak mawatan. Kit kasto nga rud mo ti kinatao, nanang. Bay-bay ang dakla ka di. Hey! Sayang! Ti kinataer mau! Sigurado nagtataer kan nagpipintas kumadag iti agbalin nga anak mau. Now! Mga sawa ka. Didak pilitan ng mga asawa iti padak, agar lalo. Tababae tirik na. Ni Leticia, napinta sa balasang dayay. Arbam kiday! What? Ha? San man ang tili bagbagayo, nanang? Change topic, nanang. Please! Papanambalan, Jana. Kun pangtadamalan dito sa hambag nga star apple nga ima-imaw. Kuha, tatang. Ilako. Oh! Itid ko kunama. Ha? Itid mo manan itinobyam ijailay. Ay na, Jana. Mamin ano ay nga ibagak asinaamon dinobyam ijailay.
Labs ko ni Sophie, tatang. Yeah. Tidak ko mamut labdan na makinayat kin ko na. Tayo lang tayan tiragsak ko. Ay na, bumakit ka na balasang, Jana. Naasawaan amin na nakakamsa mo. Sigala saanan. Mag-asawa ka giting. Abay, kaya't mo tagbakbakit abalasang. Padamot asawa ko na, tatang. Nagraraman. Sa pay adda asawa na di babae. Nagkasarda ka no ita asawa na. Wan, ngam nabayagan na nagsinada, tatang. Ay, basta jacket ang aramidan. Makiasawa kang kunak. Ni Ideng. Barupay lang aging gayta. Nag-aarim king kadeja saan? Agpaaram kaking kuana. Tapno agkasar kayon. Manjak, tatang. Da. Pagka naanukmut ngay dayjay at tao. Jak may rusok, tatang. Never mo ta. Ay na, agpadatan iti parekot kumaray. Ura dyan nakaw. Kahit ko kumamot na makiasawa. Babae mo si kaya na. Ay na, uray nga rod nilan daw. Jay ko, pada na nalalaki ti kayat na. Ibagbagak nga armod na. Niliti siya angam di na kanukayat. Ha? Dagitila ko maanak tanti agasawan niya maray. Ha? Ay, si kamot. Ay, nakarkarunan. Adi na kayat si kamot. At least, makakasarda. No isuda ti agkagasa at maray. Ay, una. Ngam ti problema. Agginustuda nga tamay. Kas na imposible mapasamak na ita pare. Tatang, mabalin nga ipasyar ko ni Sophie dito'y balay. Ay saan? Di ka agaw-awid dito yan no ipilo mo taka mo dyan ah. Ha? Oh, abayaya kasta kayo, tatang. Abayaya didak nga bin maawatan. Di yung maawatan tiriknag, tatang. Wen, tadyak ka dar aramidam. Nagpintas ka, babae. Nga magkasta-kasta ka. Tatang. Ulitin, di ka lagaw awid dito yan no natangkan ti ulam. Nanang, kitaan nyo man bagay ko ti inyugad ko diti kinay ko. Ha? Nagalas? Ha? Ni Nanang nga talaga. Kahit yo, ta itrim ko ta kinay yo. Urasanan. Ah, Ha? Ay, ada nagsarda nga tricycle iti bataw. Ay! Ay! Jay gayam na singput nga anak ko. Ay, day na! Ay, dagiti apo ko. Kadada. Ha? No, kasta ko kumabait. No, ada kumabot. Ibukod mo a pamilyam. O di ada kumamot apukok kan kaitalan daw. Agam sa bali mo nga mintararamidam. Jaski ka. Nanang. Nan! Aglisi ka! Dahil nakmatan sabton dagiti dong-dong wakunay nga po ka. Ading saling. Arak man. 5 ang bote. Lukatam amin. Na, nagadumot tali mga inumamon manong lando. Kaya't ko ti makalipat, ading. Anya? Saling! Arak man! Inamabuti! Ala! Uri si ka, Jana. Agbartag ka mat. Wen! Kaya't ko ngay liwag ti problema. Ay kat agsango kayo nga ruda na ni Manong Lando. Tapati ka no ni Manong Lando kagbartag mat. Anya? Ala, agsangot ang agsyat dyan, ha? O sige, dahi talagayam. Kaya't ko tapno adamot kadwak. Ano kasta, Lando? Agpada ta iti problema. Un, dyan, ha? Tagkas kinin tatang mo. Saan nagmat amawatan ni nanang ko? Di na kaya ti kasto niya kinataok. Di kaya na mga sawak ano.
Tapno, maiwaras ko kanu ti apilye. Dong, Uray ni tatang ko. Di kayat na. Makiasawa. Tapno, aganak ka no. Hanggang, awan rik na ka makiasawa. Iti lalaki, Pards. nakarkano pa'y kanya, palakid din a girl lalo ti asawaan. Diyak man, Uray siya. Pahingamin na didak mawatan. Ura siya nga ron. Anak dakman. Mapay ang kastoy ayam. Amom, Lando, Naku, tigas. nagpintas ka si ka. Ha? Uray mo't si ka. Nagtaer ka dyan, Kasta ka di. Apay no. No. Datan! Ano yan? Sigurado nga dyan, Kaya't mo ti, kas kanya. Sige ngay. Kaya't nakadimot, Lando. Ang kwa. Saan ka narigat nga ayatan dyan, Ay, sika, Lando. Patsik. Masuro-suro kan tungayatan. No kasta, agjo tangarudan, Agpay suma. Awan binabaw yan, Lando. Uwan, Jana, I love you, Jana. Baliktad, Lando. Ha? Siyak tirumbang mo namang ibaga iti I love you. Aya, I love you, Lando. I love you too, Jana. Saling! Di mo lang nakita, Jayan ako. Ada nga nang ibaga kanya kahit madama ka na ti panaginom na dito yung store mo. Ala! Napananda ngayon nagiti dua. At dadala itay dito sa angot istor ko. Nga mamanda mga dito yan. Ha? Sino ti kadwa na naginumaya? Ni Jana, nana. Anya? Ay kahit nagkuyog da nga ta? Napananda nga yan. Diyak mo na si puta na nung nagkuyog da. Kano napananda, nana. Ay, naglukon da dya tao. Di pa lang amin mo mga sawa. Tapno agtalnan. Huh? Ngam amuyaw. Agsinsin nangi damot ita nakainumdan. Anya? Ay, napanman siguro niti ayan dagiti barkada na. Sige, nako, mapanak nga rudan, wine. Jana. Ay, Jana. Agriin ka. Aldawan. Ha? Lando, apa yan kay data? Sana bale? Taawan na pasama kiti nagbaitan ta. Nagkaangbay tala. Ha? Sigurado ka? Wen, imposible yan di mo malagip ti amin. Nabartik tang agpaiso. Ngam amok tinararamid ko anya. Ha? Kan may isa, siyang ti rumbang agdanag saan asika. Lalaki ka anya. Girl laluak man. Kat, kasano? Paysunta ka din. Ti nagsaritaan tayo di kalman. Wanan Tapno, sardingan datan dagiti dadakkel ta sirmonan. Makauma denggan dagiti sermon ta. Makatitilang. Hawin nga rod. Ha? Kaya't da nga na mga sawa kon. Uray ni nanang ko. Kastama ti kahit na mapasama. Mga sawa ka nun. Tapno, makaputo ta. Uray siya. Kaya't ni tatang ko nga ganakak.
Tapno, ada ka no, apo ko na kanyak. Sige nga ron. Dumanon kayo dyan, ha? Loko, da kayo ati dumanon. Ung tanak manan ni tatang ko na, no ibagak ada kami ti dumanon. Ah? Ay, wala niya. O sige, dumanon kami nga roden. Ibagak kininanang ko. Tatang, mga sawa kon. Mamin ano aya nga ibagak asan ang mabaleng nga makikasar ka iti pada mababae. Lalaki iti pakiasawaam sa nababae. Katuan mo tatang. Lalaki ya talaga. Ha? No kasta? Pudpudno kan a babae anak ka? Saan kan alakyan? Di yun damagan day tatang. Basta, mga sawa kon. Period. Ay na! Ha! Kamudyanan na! Nakapanurot ka mo ilangan. Kay asino ti pakiasawaam? Asino ti nubyam? Urayan nyo rata na. Dumanon dan, inton pikat. Ay na! Maragsa ka na kitiday taan na ibagaman ako. Ay na, sapay la ko ma. Tasanak nga agtag, tagay na plang nga nakaw. Pud no kumaday tuyan. Pudpudno mo't talaga nanang. Makiasawa akon. Isa dumanon tayon. Sige nga raw dan ako. Sino nga iti danunan tayo? Ijay balay da dyan na. Ha? Jada? Sino ti asawaam? Ha? Sino ko mati asawaam ijay? Nakiasawa mo amin, nakakabsat nan. Ni dyan na ti mga asawa kanyak. Ay, asawa ak nanang. Anya? Sigurado ka? Wen! Di mat kas na tiket nyo. Babae ti asawaan. Babae mat ni Jana. Isong asawaan kon. Anya? Jana, ganlan daw. Sakbay at tulagan tayo ti kasaliyaw. Sigurado kayo. Akap-kap na kanyang titunggal maysa. Huwag ngagpaisaw landaw. Tiana. Ta ambuyo ti kasar. Saan na bareng-bareng day ta anak ka. Sigurado kayaw. Nga ay ayaton nyo titunggal maysa. Ay, pasensya kayo. No, kastoy ti damdamagan mi kada kayo ta nabiit pa'y lang kami na nagkinaawatan kayo. Kunay, agkasar kayo. Sure na sure kami nga roden, nanang. Uwan nanang, tatang, sigurado kamin. Agkasar kamin. Tapno saan da kami na sirmunan. Ta makarengreng kayon. Iso nga min ti bagpagayo kada kami. Alang nga raw, no desidido kayo, ay sige, tulagin tayo nga rudan, tigkasariyaw. Kasano nga dyan na, asino ti aggawn ka datain tun kasarta? Siya? Wano si ka? Katsa ka. Ha? No kasta? Agbarungak intun kaaldawan ti kasarta? Pun nga rod, kan agpukis ka. Anya? Ay sos, inalalaga ang tulong hair ko. Kalpasan na, putdeklaeng. Kita niya nga rod, Ay, aganos ka. Umatidog tumananday ta ah. ay, ngala, wena na. Siyak tungarodan timang make-up ken ka dyan na. Mapintasan kan tuy ti husto. Naragsak ka kadi, lando. Wen. Si Kangay. Ubun mo ta. Napintas ka gayam, lando. Allah. Thank you. Uray si ka. Pogi ka dyan na. Iso nga, agbagbagay ta.
Lando. Uy, Lando. Agring ka man. Apa ya? Nakapangpanganak iti salamagi. Isaw-saw ko kumay iti suka nga dasili na. Anya? Ay na, tengat rabi. Mangan ka iti salamagi. Kan pangalaak nga iti salamagi. Gatawan mula tayo okasta. Inkagbiro ka. Dara sa market ni. Makapangpanganak ko na yun. Pangalaak nga rod. Sa perabi unayin o nagsipngat. Inka nga ro dagbiro kay tinaalsam ama ka ni di kusina. Ta makapangpanganak ka talaga ni tinalsam. Ay, apay, aginaw ka na aya dyan ha? Unsa? Jack nagbinulanan. Ay, talaga? Wow! At dantun baby ta! Itata nakapagpas ngaya kun tatang. Agtrabaho akon. Addan permanente trabaho kiso nga aw-awarin nyo kumati apo ko yun. Anya? Uray nga min nilando. Agtrabaho ka numat. Doa kami nagtrabaho, tatang. Anya? Ni abalayan atay iso ti babae. Ison ti mga awir iti apo ko may. Tatang, kababain no ni nanang laing ti agaw-awir. Iso nga agtinulong kayo adwa. Agaw-awir kayo iti apo ko yo. Ta agtrabaho kami nga gasawa. Tapno makaurnong kami iti pagadal to dagiti anak mi, tatang. Ay, abalayan ariyaong masigugmanan ni Jana. Wan nga raw, abalayan pilang. Nagpardas mo iti palagsikog tanak ko. Agsasarunaw nagiti anak da iti anak mo. Uwan nga raw. Maikaliman, jay sikog ni Jana ita. Ay, anak nga anak ni Jana. Datamot ti para awir ka nagiti apo ko ta abalayan. Ay, uwan nga raw Tabi si damat nga agtrab-trabaho. Ay, husto ko man ti lima nga anak da niya abalayan. Ay, uwan nga raw tanay. Ay, apaw, nariga mo, gayam ti agaw away riti maladaga. Ay na, saan kayo mat ang mauawata nanang? Idi awan pa ang asawa. Kaya't yung nga iwaras ko ti pulik. Ngam itatalda na sawak. At ipaandak nga putot. Ay, kwa gabayin. Nyamot. Busy kayo mo nga may nga gasawa. Da kami kundi abalayan ti maparigat nga agawawer kadagi dyan nakyaw. Isungay ta. Ta naipas ngayon ni Jana ti maikalima nga nakyaw. Uray husto ko man nanakaw. Ay saan? At saritaan mi kinidyan may papaninti dayta. Sa nga dosena, ti kahit mi nga anak. Iso akurang pa'y dayta. Limlima. Anya! Sa nabali tanagagat kami ita sawa. Ura aganak kami iti ado. Takabaaglan mi nga ipay amin nakasapulan da. Ta isuda ti urulungan mi nanang. Iso nga, addan 257 nga isikog ni Jana. Talimlima pa'y laang. Ha! Oh, nanang, tatang. Kwartayo. Oh. Kayo mo't ag-relax. Ag-shopping kayo. Ay, agyabadak. Baka ina na kami mula ngayon nga gawawer. Uray may sala nga aldaw mo. Huwag nga raw na balayan. Makadi off ta ita. At trabaho mi nga gasawa ita, tatang, nanang. Iso nga, ikuyog yo amin nga apo ko yo Ta, kadwayo idang agpasyar. Ada, ura man no, da kami lang ti rumuran ako. Sino kung mga iti kadwa dagiti nagtatar kan nagpipintas nga po kuyo. No, panawan yu ida. Ikuyog yu ida Adniya!
Ayan tayo maikadwa nga apukutan ngay. Diya mo makita abalayan. Ay, Dayjay man nabalayan. Tumanaray. Iso nga ron tisip-siputak, ta mga normuar manayin. Ay, nasakitin ti sigil ko abalayan. Iso nga gawitan san. Muuna na. Nagok. Kaya po, mangitik out talaangan iti kanan tayo. Ta nagriga mo gayam ti aganawa dito. Tumanaray da amin. Oh. Sige nga ron abalayan. Ay, anya ngay. Ganos ta. Anusan ta ti agaw aware. Ay, una balayan. Tinapatag. Naragsak. Dagiti anak ta. Gan sa nabali. Ta nagpipintas ka nagtataaramin nga puko ta. Nga oray nagwuwulwul damay. Una, abalayan. Tiyan mo, May, talaga asa nga dusena tipas ngay ni Jana. Ngam nagpatingga metla itipito dagiti anak da manang biyanan. Aklunat ngay di damo, permitirig at may kanya balayan aryong. Idi babasit pa'y dagiti apo ko, May. Taparaan anak ni Jana, kat para awawil kami mat kanya balayan ko. Ang amita dadakkelan dagiti apo ko, May, katadadan iti kolehyo. Agad adal da amin, kat sapay kumata makaturpos da amin. Sa bagay, nagagat dagitag hasawa alando kandyan ang anak May. Iso apat siya kamapagadal da amin nga anak da. Alakastan, ti pagaya mo, pilang. Manang Biyanan! Tatangag anak aksan. Ay, nagsakit no naititian ko. Nay, apay, kabulanan mo na ya, lala. Huwag tatangay magsikal nga talagang titian ko. Ay na, apay, di mo yung pagbaga nga itap no natulag ko kumadya pangiluganan kan ka mapan di ospital. Ay, sapay, awan da ita, ta nakabakasyon da sa nga pamilya. Tatangin kay mga yaban na iti sabali. Ay na, sino nga tati maayaban? Nuniingaw, madadal mo jilugan na. Nimot kan raw, agrayo ma. Kan hangover ni kumpare ka bantaur. Darasan niyo mahulaw ako. Nagsakit titian. Malala, ay mabit lang raw tayo nakagbiro ko iti pangilugan na ka. Ay, naparan nga minday dyan nga inamaya. Muna ka bulanam, ngayong pumanasyal pa ilang. Lalakay, timpas ngay mo anak ka. Huwag nga rod nanang. Kahit ayan tinubiyaw, amuna anak-anakan. Kaano ngay nga umay? I-break ko na, hindi kalma nanang. Anya, apay ngay. Sugador mat gayam tilo ko nga lalaki. Natiliwak nga agsugsugal. Kat gapo iti kasusugal na. Nagado ti utang na. Nautangan na kano amin nga kaaruba na. Anya, Iso nga i-break ko na nanang. Ay, agbalin nga ro da single mom ti anak ta no kasta ko rin. katuna. Anya apay ngay. Sa bagay, may ating tigas dyan ngay naramid na. Ti panangisina na itinubyo na. Tanarigat ti sugador ng agbalin nga asawa. Milakay. Uray saan ang makias asawa ti anak ta. No sugador tumilang. Kaasi nga rod ti anak mo insan. Tawan mabangunan ng ama na. Ure awan mabangunan na nga ama basta sa anak nga agsagmak iti sugador nga asawa lete. Ha? Kasla kanya ma, sugador di asawam. Iso nga na ilumlom kayo iti utang. Tanukas di nga maabak at umutang iti pagsugal na. Iso nga kung konsumisyon ka, di ba? Ha? Ay, un nga rod insan. Iso nga may mayatan agbalin nga single mom. Ngam ti lifetime nga kung konsumisyon na iti sugador nga asawa. Sige, sumrakan ito na mo nga balay may sauro. Agyaman na ka, lala. Kumaka tayo mo kakadagiti dadakal ko.
Kasanaw, tulagan tayo kada, hindi pa nagkasaryaw, lala. Sauraw. Saan pa, nanang? Ag-am-am mo kami pa nga naimbag ka ni Sauro, ah? Di ba, Sauro? Ay, un na na. Liklikan nyo nga ron ti agkuyog, tapno saan kayo ang mailawan. Manya mo dahi tangay bagbag ang bakit. Kasanuda nga ron ang makapag-am-am mo na imbag. No di nagkuyog. Kat day tay dudwada ati kayat kwa sa uwag. Tanay, amumit ang nailawan ti anak ta iti damo. Iso nga damay sa nga anak na. Nanang, hanak nga nailawan. Siyak tinang isina iti ex ko. Saan nga iso na? Ay na, parehas matla day ta, anak ko. Di kay madyan na gana na. Ta diak to loko ni Lala. Uray dusaan diak. Ano loko ak ti anak yo? Huwan. Kasta ti kinapudno ka ni Lala. Sauro, masikugak matan. Anya? Akat, meta. Hadihan taon anak ta. Kanayon nakmat ngamin nga iawid ito'y balayo. Anya nga yung garod. Nakalipat ang arod. Kan adihaditan. Iso arumbang lang agragsak ta. Sana balaya tayo kasarkamat. Tulagan tayo kay din ati kalaysa ta. Sige nga, Rod, sa kati makaamo, Sauro. Ne, ada ni pare petong. Ang dagasan na kon. Ang bati ka pa dito'y bulain niya. Mura ta adamat ni nanang akaduam. Papanamngay. Mapang kami makidaya di bangir nga barangay. Ning ka maturugan, Lala, rabiin. Urayak ni Sauro, nanang. Ay sos, di mo amono ka ano asumangpot day. Iso maturog ka kidin. Mapuyatan ka lang ang manguray kan kwa na. Ha? Rinugyan naman nga minan ti sigod nga ramid na. Kunaklan wag balbaliwan. Tada ka na nobya na. Ngamrimwar man matan. Iso asiguradaw. Duawan no talungal daw nga agpukaw day. Tamapan man na nagbartag. Ha? No kasta. Sigud nga mamartag ni Sauro, nanang. Wan, balasang ko. Ay, kunaklan magbalbaliwan. Nga may mawag man di kasinsinan. Nabarbartag ka naman na ni di kasaran. Anya? Numarugyan na taginom, mabayag sa agawid. Iso maturog ka kidin, balasang ko. Lalaki man ng timpas niya mo, Lala. Wan, nanang. Kat anyat plano yu itinubyaw manakaw. Awan pa'y kadiunong na aya. Sinina ako na dyan nga Sauro. Anya? Apay ngay? Artak mat. Uraw-awan Urawan asawak no artak tumatlaang. Diyak kaya tagsagmak iti bartekero. Anya? Kat adan anak yu. Kaya't mao nga awan manin mabangunan ti anak mo nga amana. Kaya tiyo yung agsag makakiti bartikero. Kaya tiyo nga akong konsumisyon na kitag na yon. Kasanon nga nubugbugan nak to. Lala. Iso nga didakman pilitan nga makikasar iti artak. Ura awan mabangunan dagiti anak kong amada. Ayos lang kanyak data. Kabalak ti agbalew para kadagiti aginak, nana. Agbalbaliwak, basta sana kasinaan ati anak kayo. Ay, nilalati ka sa ritang baraw. Ish, kinasaritak nga ron ngam talaga nga di na kayat. Iso adya kayo man ti makisaritakan ko na. Sige, tapadasak akasarita, baraw. Nakasagana ka nung agbaliw ni Sauro para kada kayo nga agina, anak ka. Pati anyo mat. Imposible ang agbaliw dayjay. Awanan na ito lang nanti kinabarte kay Rona. Iso nga jak kayatan. Amin atao, anak kao, kat adakarbangan na ngagbalbalay. Apay no ikam iti may sapay atyan sana. Ay, apay ay apilitan ni Lala makiasawa iti di na kaya. At dakarbangan nang agpila iti pakiasawaan na, taiso ti makidin na, saan na si ka bakag? Ay, kaasi manin nga rod, ati may kadwa nga apo ko ta. Tawan manin mabangunan na nga amana. May mayatan ti kasta. Ngam ti agnanayon nga kung konsumisyon ti anak ta.
Naimbag pa kit din ni tatang tamaawatan nak. Thank you at tatang tamaawatan dak. Diyak ngamin kaya ti agsabay ti artek. Ta sigurado nga depak to ti babawit. Awan! Kan, siyak ti tumakter nga ama dagiti apo ko tabakat. Di siyak ti awagan da iti daday no da ti problema. Nagbiit ti pa naglabas ti aldawan niya, ulitag. Duan ti tawon ti inaudi nga anak ni Insan Lala. Awan nga raud. Ay na po nagwawalwal da si ka. Dadi mo ti awag da kada kayo, angkal. Wen tawan mo nga raud amada. Siyak ti ibilang da dadi da. Siyak ti amu da tatang da. Wan nga rod. Ngam, adan samot manin nubyo jay kasinsin ko, ulitag. Adaya! Ne, jaka mo da ita. Ada ulitag, kanayon da nga agkuyog. Di yun lang makit-kita, ta saan na ayaw-awi dito lugar tayo ti boyfriend na. Kastaya. Isumila ka na yun ang marabyan nga kaawad. Di pa'y makatulong ang mga awer ka dagiti anak nan. Taka na yun mo ti irurwar na. Barang agsimpamot din ay kasinsin ko, angkal. Sapay ko mata finalan da jay anubyo na. Tapno makiasawa mo tun. Kaya ka ngay kasar, Lala. Oray siya ka. Kaya't kumatante agpakalay sa kanyam tamasikuga kun, Rudy. Ay, kastaya. Ay na. May sa nga raw nga ama. Abdanton anak talala. Wan, iso nga sige. Tangay na mo kamatan. Tanasingpat ka. Awan ti bisyum. Iso nga kaya't kunti makiasawa kanyam. Sige. Jakon ayaban niya amang kao. Ta sana makabiyahe ti adayo dayjay. Siya latan ti dumanon di balayaw. Sige nga ron. Sikati makaamo, Rudy. Agawit kami pa ijay lugar da Rudy, nanang. Uray ta natulagan ti kasarme niya. Agawit kami tulangan ito'y no dandanin ti kasarme. Ay, kat, ngamdagi ti anak mo nga ikuyog mo ka di ida. Agbati da payla ang nanang. Tani, aginawa kat pasaray maditirek na. Bala nga raw, agan-anad kayo iti panagbiyahiyaw, anak ka. Kasano ang mga sawa ka ako nam kawapay mo urnong maruday? Ang damat tayo nuwang yung tatang. Kantay tarakan nyo ababoy yaw. Ay, awanan dagi di babawi. Nabayagan na nalakaw. Kain tayo kaw. Inlako umitayin tayo gatang ko iti kuliglig. Awang kami ngaming agpastor. Kahit amom lang arudan na jak unayin makapagnaga po iti nasakit asakak. Sumanaw kayaw. Hindi kayo man sumanirmaw ko inay. Nakasangot yung nubya. Ay na, naimbag no makaanos tayo nubya mitirigat. Apay balasang kaw. Anyat kinayat mau dito anak kaw. Nasiyang pat ka nagagat, tata. Tatang. Agnad kami pala dito balay Agsubli kami ito yung lugar dalala. Intong dandanin ti kasarmay. Baka mo kayaw. Hanggang pangalam nga iti baboy ang mapartay. Intong kasarmaw, Ruday. Ay na. Naglakatag diskitar. Ni, adamat manok nga insangpat mo, Rudy. Wahen, tag si datay man ititinula. Sagpawan tayo ti papayakan bulong ti marunggay. Ay na naging imasahin. Ay, tatang! Ay nyo ngay! Umayuman parjan to insang puwet ko si dahin tayaw. Tanay! Nabanuga ka nagtartanay! Nay! Nagtaktakawan manin itiday kangay! Ha? Tangiwa yun! Ibabain da kanilala! Nang takawam di tamanaw kunak! Ginatang ko Anya tinako nga ibagbagayo man. Ay agkal na ka! Idjamon ti kasta nga ramid mau ta nakababain. Apay? Kaya't mo ti maipabarangay manin, Roday? Nagtal na kay man. Tilay bagbagayo. Yung kay kailuto na itang. Lukas ta? Agtatakaw ni Rudy, tata. Diyak ko makayat nga ibagaday ito iking ka. Angim na say-saya at numamwam. Tapnaw, mabagbagam dyan akaw.
Kino kanayaw na may pabarangay, takanayon ngagtakaw iti oraan niya dita. Kuna kano nagbalbaliwan, hanggang saan pa'y magayam. Aniya? Ay, barang sikati mamagbaliw kan kwa na balasang kao. Iswa, tulungan na kumamang bagbaga kan ni Ruday. Apay asiksika nagaway Lala. Ayan ni Ruday. Jak nagpakada kanyanan, naglibasak. Anya. Apay, nagapa kayaw. Saan? Manjakon, naupayak kanyanan. Agtatakaw mat gayam dayjay. Anya. Kanayon nga maidarom, gapoy ti pa nagtaktakaw na. Ha? Jak lakit di kaya ti makiasaway tagtatakaw. Kasano nga Ruday tinatulag akasaryaw. Kat mabalin mat nga kansal. Basta madikon. Agtatakaw, tagbalin nga sawak. Ora awawan. Sa nagpasikog ka manin adagaws. Kasano day tangay. Aganak ka manin nga awan amat anak maun. Talon nga inauna dagiti anak mo. Pasikog kamit ngamin apasikaw. Adi mo pa'y amon anaimbag ti ugali da sa kagpasikaw. Nanang. Malahos to. Di mon sir muna ti anak ta bakay. Ung taman met ngamin to'y anak talakay. Bagbaga amat tapno ang nakaw. Inton maminsan nga menan niya anak kao. Hilati sa manaimbag ti ugali ti agbale na nubyo ma. Apmum to ninton sumaruno anak kao. Makiayan ayat kanto man. Ay saanan ama kinubyaw? Ah, Saan abali taaddan anak na? Saan kan ama kinubyaw? Padasam ti makinubyaw. Tamangan nuan niya ti maaramid ko kan kalala. Papanaman ang Lala. Saan agaputan nakatanggad ka manan kat mapan ka man agbiro kan iti lalakay? Saan, nanang? Inak man ag-apply para abroad. Anya, agabroad ka anak ka? Tulungan na kano ni Auntie Anita nga ada ija abroad. Ayun ata na saok ngamin kan kwa na idi mawag ti kasasaad mo. Isuan na asyan siguro kan ka. Kaya't ko ta abroad tapno makaurnungak, nanang. Tapno adanto pag-adal dagiti anak ko. Wan, rumbang laeng apanunutom ti masakbayan dagiti anak mo. Saan la ti pagragsakam ti pampanunutom. Talaw dagiti anak mo apasig nga inauna. Isungag nakam ka nanak ka. Nanang. Ijamong ti lalaki. Di kan makiboyfriend. Tapno saan ka manen amasikugan. Nay, laglagi pa maalala. Trabaho ti papanam ijay abroad anak kaw. Saan atap numapan agbirok iti lalakay. Nanang. Danagyo na ya. Nagnakamakon. Hello, Lala. Hello, nanang. Kumusta kayo, ngay? Nasaya at mat anak kaw. Awan ti rumbang apagdanagam ka dagiti anak mo ditaw. Sika, kumusta ka dita? Mayat mat, Aday padamag ko, nanang. Anya dayta. Ada po rin nga boyfriend ko. Anya? Ay, agtal na ka man, Lala. Di mat ko nakadikan maki-boyfriend na nakaw. Final dahil to yan, nanang. Iso nga talaga ti pakiasawa, Di kan maki-boyfriend ko na. Basta ayatak ti foreigner nga boyfriend ko. Sige, tada para midak. Bye. Hello? Hello, mabit lang, Lala. Lala! Ay na! Papay. Ay, janak talakay. Naki-boyfriend manan. Ay na, sigurado nga agsikog mananday dya abalasang. Manayunan manan ti talo nga po ko ta. Unay matanday dya nga anak ta. Talaga nagtangkan di ulo na. Bye-bye am. Sa balay. Tadak met alulo da. Siyak at agbalin na dadi da. I love Lala and I want to marry her. Yes. Yes, sir. Lala, sigurado ka ang makiasawa kan. Ang mga no agbaliw tumanan ti panunot mo na nakaw.
amangan no addan tumanon pa kaupayam kan kwa na. Kit i-cancel mo manon ti kalay sayo. Saanan, nanang? Ay, tak may breath ne, nga oray lumakayan. Nasingpat ta. Ay, tanak. Kan oray dagiti anak ko kat ipatpatag na matan. Ay, malakit makaamu kayo nga ron. Agyaman nak. Nalpas ba't laangan ti kasardalala kan ti foreigner nga asawa na lakay. Uwan bakit? Ada ginatang da house in lot ije syudad. Kat inaladan dagiti apo ko ta. Wan nga raw, makapaikawa mo ti kaawanan dagiti apo ko ta dito'y balay. Nay! Ah, nilala ti umawag. Ay, mabit lang lakay. Hello, Lala! Apay! Nanang! Masya ko ga! Ah, ay kat nasaya at aanak ko. Awanan ti rumbang apagdanagan may. Taadan nang ikasarkan ka. Uwan, nanang! Iso nga umada kayo sukunan. Selebraran tayo ti panagsikukumanan. Andan tun foreigner nga apo ko yun, nanang. Ay na! Un nga ro anak ko. Maragsakan kami iti amam. Taadamot lang nang ikasarkan ka, anak ko. Nakaro ti kinaragsak may nga agasawa, gapoy tinagbalin, agasat danak may, manang dianan. Namin nakatumpong itinasingpet nga asawa ni Lala, kat naragsakdan asaha pamilya. Katita, agisiskwelahan dagiti upat nga puko may, kat napintas meten ti biag da anak may ti sidong ti asawa na. Alahastan ti pagaya mo, correct. Please like, share, and subscribe. Thank you. Manang! Biyana! Oy, Ella, bumangon ka man dita. Bigbigat pa'y laang agid-ida kakitding. Makaturturog ak nga rod, nanang. Apay, napnapanan nyo ngamin idirabi itinubyam. Kunak mo't alitli ka munda di alalakay. Kunak mo't asinaamaw, ngam natangkan ti ulaw. Ay, atak ni Jerry, nanang. Ay, ayatan, ay ayatan. Kasi a klase ti lalakay ta ayatan. Arta? Nanang. Ha? Madamag ko pa'y nga agkoyog kayaw. Dakas ka kanyak, Ella. Diyak kayatan amakita ti panagropro-pa da yanubyam. Nawatam! Rabiain, ngam awan pa'y lajay kapsat mo. Napnapanan naman ngatan. Napan ijay balay da Jerry anubyo na ananang. Anya, ay na talaga pagpong-pong-putan nakday di babae. Ha? Awanan, ison ti mangidandanon iti bagi na ijay balay ti lalaki. Kasanong kat paritan nyo mat ngamin asumarungkar tinobyo na dito'y balay, nanang. Wan tajak kayak day di alalaki aparay ti kapsat mo. Anyamat day di ngay. Menalam ngagbartag. Inaldaw amapan aginom ija istaur. Kat, anya nga rod ti mabalin nyo ngay, no iso ti ay-ayatin na, nanang. Ay, basta jak kayak. Anya ngay ti masakbayan na iti day di alalaki. Ha? Kayo ganakman, tayin tasurutan jay kapsat mo. Ay nananang, saanin, di kay lagmain. Addan panunot ni Ella, saanin nga ubing abasit tapno surutan tayo. No di ka umay, siyak ti mapan. Parwaram ti anak kaw landaw, tayawid kaw. Jak kayak ti anak mo para iti anak kaw. Kajemet anak mo ti mangidan danon iti bagina dito'y balay kabsat. Anyat mabaling ko ngay. May sakamot lang do. Iso nga artak dagiti anak mo. Takas tati makit-kita da kan ka. Yun ay kanaya. Pagpalpalabasan lang mati oras. Ela! Romwar ka man dita! Mangibabain ka, babae! Unay kayo matan, nanang. Da kayo ti mangibabain.
Taw may kayo mangriribok dito eh. Agawitan, oray agbakbakit kan abalasang, no day tamad la lalaki ti pagtungpalam. Nanang masikuga kun. Iswadyak mabali na sinaan ni Jerry. Anya, ayan niya kamutan Ela. Di ka la nagpampanunot matan anak ka. Hinay-aywanan ka idisikog ka. Aging ga idimpas ngay ka. Ganditi pa nagdakal mo. Sa ita, kastala klase ti lalaki ti pakyasawaam. Ayun na yun ay anak ka. Pasensya kayo, Nanang, nga may ayatat ni Jerry. Iso lang ti kayat ko pakiasawaan. Ay, babalayan. Dagit ubing ti masurot. Wala! Ngampadam nga artak jay anak mo apakyasawan ti anak ka. Kasano langan ti anak ka kan ti agbalin nga po ko. No artak mo ti anak mo. Agbalbaliw to ti anak ko. Intun mga sawan na balayan. Nanang! Masakit tinakam ti inam. Ela. Pasensyaan nyo lang kuman ti panagsasaw ti inak, tatang. Alalala. Babaya mo. Agaw kayo ka din doon eh. Mangantayaw. Mabisina. Nanang, manual dawon adi kay matagtagar eh. Apa yan? Mangan kayon di kay nangan itay agsapa. Ay, agkapsutak amang pampanunod iti inaramid ti kapsat mo. Binagbagaak mo iti husto. Ngamapay adi na pinili iti nakiinayatan na. Kaasintulaang iti sidong dayjay ajeray. Ala, awatin yun tani masikugan ni Ela. Ay, malading itanak lang amin anak ko. Nagsayang ti kabsat mo. Taartek mo't di pakiasawaan na. Barang agbalbaliw tumot laang Ado mo't ti amamok akasta nanang. Mamartek idi baro. Ngam idi nang asawa. Nagbalbaliw. Ha! Patpatyam. Talaga akit di apulida Kat oray mo't ngamin jay amada. Artek. Napuklan nga artek. Nanang, iso asi ka Josay. Kita ti pakirelasyonan, ti pakiasawaam. Pilyam tay awan bisyo na. Tay nagagag, tay responsablay, tay narespitaw, day tay man nakimisa, day tay saan anaimaw, nadungaw, managtulaw, naulimag, kan aminan akinasaya ti may sa tao. Wala, nagrigat samot ti agsapol iti kasta klase ti lalaki nanang. Adapay nga takas na abaro itan? Ada, apay katawanan ngay. No kayat mo, siyak tagsapol iti parakan ka. Jay kabsat mo iti bunyag di takaruba. Nasingput day jay, nagagat pa'y. Jak kayat nanang. Ay na, oray saan agwapo day jay tanagagag. Oray di kanto agtrabaho, mabalin tanagagat day jay. Apay, gwapaw ti sapsapulam aya. An-anwam ta gwapo no nabisyo mat. Ay na, gwapo man kan saan. Agpapadamat amin nga dabisyo da, nanang. Kan adamat dagitay gwapo anasingpet. Ay na, di ka la makias-asawan no saan akas iti kabagis mo iti bunyag ti pagtungpalam. Awan riknak iti dayja tao. Kabsat laang ti pangibilbilangaken kwa na. Takabagis ko kat ngarud iti bunyag. Manang, sikat ti maid of honor mi Tani manong lino mo ti best man. Ala, apay ngay apagpartnerin na kami kinilino, Ela. Awan mo't dakas na, Manang. Ay, makaamo ka nga rod. Ay, kaya't kunti agpod no kininanang. Nga mabuta nga. Pagbutngam ko, ma. Awan mo't lat maramidan na no bilang. Unangam ang mga no ma-stress manan. Maasyanak mo't lang nga rod iti inata, Ela. Ay, unangam. Maawatan ng tumot laeng. Inton agbaybayag, Manang. At to'y tinat kita kinangal daw.
Ela. Ay na, nabartag ka manan. Kalkalpas pala ti kasartan ng nagbartag ka manan. Sa anak anabartak bagat. Nakainumak lang. Amok materaramedag. Sigamat. Nalalaing kag sukat nga rodin tamangan kan. Nabsukak pa bagat. Ala, kaya't kundi maturog. Mala, idulin mo day ta agwarta. May mga orasyon, nana. Umay ko man ito to'y manggakin santol nga impala ni Josie. Ha, day, apay, aglaklako ka iti manggakan santol, Lino. Sana na. Mulamid na ito. Itid ko kini Josie. Imawag namin itay kat nagpala. Anya, Maldi ka no te bagbagi na. Eso nga inyag kun dito Nana. sige, iti sumlata ditan, taitid ko no madamdama. Nana, mabaling ka niya. Siyaktay mangtid kin ko hala. Ha, ay saanon, taday jay silid na. Agid idda, masadot abumangaw. Sumra ka kiti silid na, Nana. Ay saan? Nabartag ka? Sumra ka iti silid ti anak ka? Ay agawid ka kitdain. Nagpapadaan nyo nga agamat ti artok. Saan mo, Nana? Agas lang, di bambano? Sige, agawid kan Lino. Sige nga rod, Nana. Pakitid yun to nga rod kini Josie dagito, ta, makapangpangan ka unay kay. Apay ngaglaladot ka, Jose. Anyat marikrik nam aya. Nasakit ti ulaw. Agbara ka. Saan nanang? Maditirusok ko. Kan maulawak. Anya. Apay ngay nga ta. Sorry, nanang. Masikugak. Anya. Masikawg. Adaya nubiyaw. Adda nanang. Nabayagan nga adda nagkinawatan mi. Inlimod mi lang ang ti relasyon mi. Asino tinubiyaw. Di tak ko maungungtan nanang Asino tinubiyaw kunak. Nilino nanang. Anya! Nilino akabsat ni Jiray nga asawa ti kabsat mau. Wala nang iso ti ama to'y ininawal. Ay na! Unay kamutan. Ay, nailawan lang arudan jay kapsat mo. Tinulad mo pa'y laang mat. Oray kumano saan nakapsat ti tinutupam. Awan mat lakas na, tabarumat. Wan baraw, ngam artek mat laakas iti asawa ti kapsat mo. Anya mat ti kastan. Amom nga artek tinutupam. Nasingput mat ni Lino, nga oray artek nanang. Natulagang ti kasar dagiti anak tarita. Ne. Apa nga kaslasaan ka anaragsak abalayan? Ay, talaga sa anak ka naragsak. Siyak siguron ti kalilidayan nga ina dito'y rabaw ti daga. Ha? Ay, unay matigas gasat dagiti anak kun aya. Tagpadadamo lakit din nga artek dagiti nakiasawaan da. Ay, piman mat dagiti anak ko. Ay, sa nabalay abalayan. Tanasing pa dagiti anak ko no nabartek da. Sandang agkabel. Mamartek dagiti dua manugang ko. Sa mamartek pa'y ti abalayan ko. Pampanunutek pa'y kit din. No anya launay tinagbasulan mi nga ikarkaro mi ita. Tapayakas ka dagiti anak mo. Tinagtungpalan dagiti anak ko. Ay, kita basit adagiti isaw-sawang mo abalayan ta. Makapasakit mo't itirik na. Apay, di mo maaklon ayati kinapudnaw abalayan Lucia. Katagpay sumat. Sige, patuluyan min na balayan. Agkayo kami ni iti mausar inton kasar. Ala, balayan.
Abalayan. Ang sala taman. Unay kamot ang abalayan. Mangibabain ka. Nabarbartag ka. Kaaldawan ti kasarte anak mo. Nabartag ka manan. Oray, kini abalayan ko na ya. Oray, nakamisot ka. Napintas ka mo ilatan niya. Ingka ka maturugan. Tapos mausawan ka. Imbes nga asikasum dagiti bisita. Nagbartag ka mo. Anyang klasim nga ama. Oh, naikit ni abalayan nila ya. Umay ka kita ang salat ha. May ka. Pagan ano ka kuman. Di oray awawan. Umay ka kin. Ay, batanak di nakguyudon. Mangibabain ka. Umay ka kin. Ang salat sa nga rumabalayan. Ay, awa mo dagis na kin. Lala, umay ka rumabalayan. Umay ka, umay ka. Good morning, abalayan. Apay, anyat masapul mo. Ay, umayak ko maagkid daw iti dispensa. Yapo iti, kinadagulit ko iti rabi jay kasaran. Ah, Amok na iti naaramid ko, abalayan. Iso na lahan ta, napukaw tibain ko. Gapo iti arak. Ay, sorry abalayan ha. Pasensyakan. ay, mala. Umunag ka, tagkapi ka. Ay na, agyaman na kabalayan. Agmay-may sakan sa dito ibalay nyo, abalayan. Una, tainyawi din dagiti anak mo, dagiti dua nga anak ko. Huwag nga raw, kastamit nga mi na talaga, abalayan. Sa nabalay, tanalawa mo di balay apag na itanda. Bagbagaamot nga ro dagi jay anak mo Sardengan dan ti panagbarbartek da. Tapno saan nakakaasi dagiti anak ko iti sidong da. Ay na, awan ti rumbang apagdanaga, mabalayan. Ngamin, oray mamartag dagiti anak ko. Responsable na may nga asawa. Ay na, di mon ikalintagan dagiti nga anak mo. Kasano pumintas ti biyag da, no di da agbalbalew. Agbalinsamot akalbaryo ti biyag dagiti anak ko iti sidong da. Ay, saan na balayan? Ipanamnamak day taring ka. Ha? Sikamot gayam abalayan, sumunod ka. Ay, saan na balayan? Ta mapanak pa'y agtrabaho. Indagas ko lato'y suman aginatang ko dita istaw. Naimbag lang nga ikapim. Ha? Ay kat agyaman abalayan. Ay, sige nga rin na balayan ha. Mapanak ka. Apay nga taakas jay ni abalayan lando kanyak. Idi manen na minsan akalman, inikanak iti ice cream. Palaman kan tinapay, sa ita, suman manan. Ay, agayat nga ta kanyak. Ay, apay nga'y akas to'y. Uray saksamot tin kat agayat kan kwa na. Apayan nga'y akas to'y. Ay, nupod no ti atap ko nga agayat nilando kanyak. Kat aklunak man, linamot ko dagiti sinasaok iti kalabas. Inuy-uyaw ko dagiti manugang ko nga arta. Nga makagasat kun samot ti amada nga artek mutlang. Ay, kasano day tuyan ngay. Agam, awan mo't dakdakas na nubilang lang. Nasaya at mata nakaumay kayo, nanang. Agtugaw kayo, nanang. Ay, agyaman nak. Kat, kumusta kayo ni itisidong dagiti asawa yo anak ka? Mayat, nanang. Uri kas di nga artak dagiti asawa may, nasingput dalat ta kada kami, nanang. Nanang, nabartek daman kan saan, nasingput dalat tangag padpada. Kasta ay kit nasaya at nga rod no kasta. Ala, paspasinsyaan da kaon, gapo iti panagsasaok iti kalabas. Sapay ko matam